Ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче ҫулсерен велосипедпа ярӑнма юратакансене ырласа ятарлӑ акци ирттереҫҫӗ. Унта хутшӑнас тесен автомашинӑсене килте хӑварса ӗҫе ик кустӑрмаллӑ хурҫӑ утӑпа каймалла. Республикӑри ҫул-йӗр министерстви организацисемпе предприяти ертӳҫисене ҫуртсем ҫывӑхӗнче велосипед тӑратса хӑвармалли ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтарма сӗнет. Акцие савӑнӑҫлӑ паллӑ туса ик ураллӑ тусӗпе килекенсене хӑш-пӗр организацире парнесем парса та хавхалантараҫҫӗ. Велосипедпа ярӑнни кӗлеткене ҫирӗплетет, тавралӑха тасарах тума пулӑшать, хулари ҫул-йӗр юхӑмне ҫӑмӑллатать.